Učimo se Croatian. Tema lekcije: kuhinjski pribor. Tanjur. Krožnik. Zdjela. Skleda. Šalica. Skodelica. Šalica za kavu. Lonček. Čaša. Kozarec. Tanjurić. Krožniček. Vilica. Vilice. Žlica. Žlica. Čajna žličica. Čajna žlička. Jušna žlica. Jedilna žlica. Nož. Naš. Nož za maslac. Nož za maslo. Štapići za jelo. Jedilne palčke. Salveta. Prtiček. Podložak za tanjur. Podstavek za krožnik. Stolnjak. Prt. Lonac. Lonec. Tava. Ponev. Tava za pijarženje. Ponev za cvrtje. Lončić. Kozica. Poklopac. Pokrovka. Čajnik. Kotliček. Čajnik za čaj. Čajnik. Vrč. Vrč. Pladanj. Pladenj. Zdjela za posluživanje. Servirna skleda. Žlica za posluživanje. Servirna žlica. Daska za rezanje. Deska za rezanje. Gulilica. Lupilec. Ribež. Strgalnik. Pjenjača. Žlica. Lopatica. Lopatika. Kutlača. Zajemalka. Kuhinjske hvataljke. Klešče. Mjerna čaša.
Merilna skodelica. Mjerna žlica. Merilna žlica. Cjedilo. Cedilo. Sito. Sito. Lim za pečenje. Pekač. Posuda za pečenje. Posoda za peko. Zdjela za miješanje. Skleda za mešanje. Valjak za tijesto. Valjar. Kuhinjska rukavica. Kuhinjska rokavica. Pregača. Predpasnik. Kuhinjska krpa. Kuhinjska krpa. Soljenka. Solnica. Paprenka. Poprovnik. Staklenka. Kozarec za vlaganje. Otvarač za konzerve. Odpirač za konzerve. Otvarač za boce. Odpirač za steklenice. Šalica za kavu. Jušna žlica. Cjedilo. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.